fiar nu'udar sarani Katólika sei la nakdoko, mezmu mosu grupu igreja barak iha rai-laran. Teófilo Tomás de Deus hato'o lia hirak ne'e ba jornalista Timor Post, hafoin partisipa misa Domingu Ramos iha Parókia Santo António Motael, Dili. Nia hato'o asuntu ne'e liga ho grupu igreja ilegál barak ne'ebé mosu iha rai-laran, liuliu grupu Igreja Katólika Karizmátika Timor-Leste, ICCTL, ne'ebé hamosu polémika iha públiku. Maibé tuir nia, ida-ne'e sei la fó ameasa ba fiar sarani Katólika Timor-Leste, tanba hahú moris mai, sira Katólika nanis ona, no sai ona identidade. Hahú ita moris mai, ita hanesan ema sarani, ita hatene katak ita-nia relijiaun mak Katólika. Agora, ohin loron ne'e mosu buat fiar oioin. Ne'ebé nia hatene katak nia ne'e ema Katólika, nia tenke la'o tuir nafatin dalan Katólika, ne'ebé maka hanesan ohin ha'u dehan ona. Ita-nia fiar hotu-hotu ba Jesus ho nia foun. Nu'udar sarani, oinsá ita-boot nia pontu de vista, kan grupu ilegál ne'e mosu ameasa ba Katólika ka lae? Ha'u hanoin, iha ona, ema hotu-hotu hatene ona katak grupu ne'e mosu, ema la'ós foin agora, mosu kleur ona, ne'ebé iha mós intervensaun husi ita-nia governu, ita-nia estadu, hodi haree kona-ba grupu sira ne'ebé mak mosu iha ita-nia rai. Tanba ne'e maka ita haree iha loron ida ka liubá, husi parte polísia nian, ICIC, halo intervensaun ba iha grupu ne'ebé mak mosu, grupu ICCTL. Sin, grupu ida-ne'e mosu sei la ameasa ita? Ha'u hanoin la ameasa ba sarani sira. Sarani sira Katólika, ita-boot haree rasik, fiar sarani Katólika Timor ne'e boot tebes. Sei la ameasa uitoan ba sarani Katólika Timor. Sira mós ema Katólika hotu. Ne'ebé sira hakarak hasees an sira-nia fiar, ne'ebé ita-nia dalan ne'ebé. Ha'u-nia mensajen ba sarani sira, nafatin fiar, hanesan ema Katólika, nafatin fiar ba Maromak, tuir ida-idak nia fiar, ne'ebé mak nia moris mai, nia sarani, i to'o nia boot. Tanba ne'e, mensajen ba maluk sira, sarani Katólika Timor laran tomak, liuliu Parókia Motael, atu mantein nafatin fiar, hanesan ema sarani Katólika. Labele fiar. Nune'e mós sarani Luzinha Gomes nia parte la preokupa ho igreja ICCTL ne'ebé mosu, tanba fiar nu'udar sarani Katólika ne'ebé sai ona identidade. Nia mós husu ba maluk sarani Katólika oan sira, nafatin fiar metin ba Maromak, liuhusi fiar Katólika nian. Ba preokupasaun buat ne'ebé agora mosu, mai ha'u pesoál, ha'u ladún preokupa ho buat ne'ebé ke, ho grupu ne'ebé agora espalla tebes iha média sosiál. Mai ha'u an rasik, ha'u fokus, ha'u konsentra ba ha'u-nia fiar ba igreja. Be, deskulpa, ha'u ladún atu terpengaruh ho buat ne'ebé mosu mai. Sarani, oinsá ita-nia pontu de vista, kala grupu ilegál ne'e mosu ameasa ka lae sarani Katólika? Ne'e ameasa tebes, ameasa tebes ne'e, hanesan buat ida katak ema ne'ebé mosu mai ne'e ho nia hanoin, nia intensaun ida ne'ebé ladún di'ak, dala ruma, tanba se nia hatene katak igreja ne'e ida Katólika, nia sei la kria tan, nia sei la kria tan ninia grupu ida para mai tau nia an hanesan. Deskulpa, ha'u ladún hatene grupu saida mak ne'e, i ha'u la preokupa tebes hatene ida-ne'e. Ne'e de'it, obrigada. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.